you. Happy birthday, dear Nana. Happy birthday to you. Gori. Gori. Yunh hnyangx caux jienv ninh mienh nyei cuotv seix hnoi, ninh mbuo i dauh ziouc yunh hnyangx, ninh mbuo i hmuangv nyei cuotv seix hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux ninh mbuo yaac ceix fuqv ceix baengh orn bun ninh mbuo oc. One, two, three. One, two. Duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv? 70, 76. 76 oc. Mangc buatc meih corc lunx gau mv baac 76 naaic gengh. 67 hnyangx. Naaiv benx zuqc daaih taux nyungc deic-bung tiuv mienh fangx mingh. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ziux goux jienv mbuo lunx nyei. Laengz zingh.